Putra titiang Hyang Betari, aksi sembah titiang pinaka sisia. Sareng makejang Ratu Nawang Prasana. Duh, sisian, prasisian ibu. Duh, sisian mémé ajak pejah. Randa, randi cara puyang muak sisia maisa waran. Randa, randi cara puyang muak sisia maisa waran. Apa pirpitanian sira Tuanku? Macam itu. Raya penegak lijang sira Tuanku. Ya, apa ning aérang mémé ora ini déwa apa tangkil mémé ajak mémé. Adanana wanén. Riwus sira Tuanku. Ajenganing lawan Prabuning dusta aning jagat Kediri. Sing ajeng lén ulian gedang basang méméné ajak Prabu Wisnu di Kediri Raja. Ri kahananing sira Prabu Kediri Raja, riwus angwangsaken sira. Ya, Tuan, ya, Ratu. Lawan Déwa Siwa nawang, yéning kuwang Déwa jarang ngomongane kawani anggon Prabu Kediri. Mangké sira Tuanku. Diparaya aminta tetulung lawaning. Nane jani mimpi lakar minta tulung kene cerik. Oleh ning mangké, dina melah pipraya. Akan kawisésan ya Tuhan neng. Sida kantong ayu. Né mapan jani mula dina melah iraga nunas panugrahan ning Sétra Gandamayu, lakar nglarang kesaktian déwané. Rubaken jagat Kediri Raja. Nani kapuyangan wadah pasti lemah. Yantan rogi kanan jagat Kediri Raja. Irdon kita menadi sisian sira wali kabeh. Ogang jagat Kediri Raja né. Yén uli nanah cai megang, yén uli cai mekeber, yén sing apa cai jagat Kediri né bocor, nah, jagat pejang dadi sisi wali kabeh. Mangké ora akena lampahan sira. Waduh. Nane jani orang-orang rene mimi. Tumut, tumut. Ora akena lampahan itu, waduh, Allah. Nah, jani kéngkén, saya gua sing orang, orang. Titiang sairing Ratu, yéning dados tunas titiang pasti kayang manis kinapi sané dados titiang Ratu. Oh, sisian, sisian ibu prasam. Duh, sisian mémé ajak pejang. Ya, iya, mekene. Saturan. Lila ridwas tuan ngeton suara. Kayang kéné, mula pesaut-pesaut di déwané, jademan aden mémé nang rasi sia kéné. Mangké lah enak ingandika. Ngadeg-ngadeg kaya ngandika. Rehaken kawisan sitra kandang ayu. Sayan mula kéto jani, mémé déwa, rehak. Wah, edengan kasaktian déwa. Pesaut déwa jani. Yéning sakadi asapunika, Ratu, titiang pinaka sisian Ratu sampun sayaga ngiringang. Ayo mangkin lah enak ngandika, madeg-madeg sisiané Guru Brasa. Sayan mula sampan kagéta jani majujuk ajak majak iringang mémé jani. Ubur-ubur ikan ini. Mundur deh. Eh, Ratu mengalih ci, eh, bonék, bonék. Nang lihat. Niki wau top dum-duman. Praginané damuhan, penontoné tes to. Duang gedung. Stop anyar ke toko beli kunyit. Stop malu mengambal rokoné malu nyit. Yén ada. Apa? Sekanan yang ngomong, "Ayo, maju, ya." Ah. Oh, Pak Peceleng tuh. Eh. Oh, Pecalang. Tegak, tegak, Pak, tegak. Duh, Pak, huru-hara, tegak, tegak. Pak tukang aman soalnya. Santai, wi. Sekar-sekar, cuy, pet, yeneng, yeneng, bumbungnya. Tegak, tegak, Pak, tegak, santai. Bu, hujan-hujan, gumi kali nasi mau balik. Wih, ke cani-cani nih, caru di sesenter gumi tangga nih. Tawang sesenter, up center tuh, sesenter. Om Swastiastu. Wah, ini bengong nih, terus sing agama Bali gitu. Ratu Betara, sira ya ten nyak Om Swastiastu. Katunas adityan Betara niki, Betara baru. Sira ya ten nyak Om Swastiastu, malih jebos di budalé pang pegat sandalé. Om Swastiastu. Wah, ini baru mantap, nyah pegat sandalé. Padahal mau bener bedik, atut padahal tuh. Sandal Bima Kles. Wih, luar biasa. Hujan bumi kadé makasih ada nak mau balik. Ternyata hebat di tangan. Ngidang ilangan hujan. Ampunan hujan numun jero. Biar hujan, tadi masih ngalet yang sore, ngalet mulai kok. Sate numun. Wih. Oyong, oyong. Duh, mesti nyoling udah bumi bawa petang nih. Bumi bawa jam 1. Jani di tangan malu ngayah, kayak di satru. Wih, maruk ke ditu, sing sombong tiang man latihan ke satru. Wih, man jajo, man kopi. Misi bantal. Bantalné tangkep polisi. 037. Jaja bantal di satru tangkep polisi. Makrangkéng ya, matahan. Sekan ngenah man tiang ida jaja bantal di satru, misi bantal, misi sumpit, ternyata jaja di satru ngoyong di kerangkéng, matahan. Ngerti né, ngerti né. Nah, sing cocok perlu lucu, yang penting nyak gedé kan udah nih. Sing sanget, yang penting saya maan ngayah dini. Nunas taksu ring utara ini. Matahan, ternyata bantal itu mula matahan yén bes belek, belayak katanya. Sing idang menyala, batis gesip nih. Nih, belum pih mau dampiak lagi negak di padang ini. Mén mani tawang apa? Telah bintul nih. Gimana lah bagai istri-istri nih? Eh, wah, runo-runo pak nih. Wah, seken runo-runo loh. Ngeroko. Biasanya geruk-geruk ini bagian seminar kayaknya. Tawang seminar. Seko minum arak. Sing sombong peh arak tuh kelas bawah minumannya, sayo lén minuman sayo lén kelas atas. Sing. Sing. Buka. Kun. Itu minuman tuh. Arak kuning dah sing lah gaé. Nah. Nah. Cigir bukan lah gaé awaknya sing mau milu-milu. Eh, ini sing beli tangan nih. Oh, satru. Oh, satru. Satru nih delod-delod satru. Ini satru. Ada sing dongos nanam nak mati itu satru. Oh, oh. Oh, setru. Ngapa tuh lagi nengkek lagi? Wah, kumis papa itu. Wih, kalungnya ngerenyem tuh. Wih, paling ini menganga tuh sih. Apa nyopet di pekan? Oh, ban nyilih. Oh, ber itu mulih ada nih, Bapak. Tawang, keber-keber ban nyilih. Terus. Nyelitane sing boleh, satru nih sing segam-segam. Wih, ada sopo di sini. Yang sabar ya, Bos. Sing sopo pun bagus nih. Wih, bagus nih, Ratu. Tawang ada bagus nih. Badang angus. Santai, wis santai. Yang penting nyak kedék, pokoknya Calonarangnya jam 7 mara budal. Yén nyak kedék. Aduh, nak jerik dini uli tangan, nyén kadi adan itu jelema cenik. Selem, percis cara kayu sotong. Gedé-gedé di balai perintah itu baru di upayane, eh, Pak Komplek, Pak Komplek. Main, main, mau cakur, mau cakur. Ini ada tuh, iganes itu. Jak jelema cenik selem nih kalau. Aja nyak ngongko kan, Bu. Dan oto nih, Bu. Saya jangan bangun nasi ke mimi nih. Bah, saya ngabu pis. Jadi itu di nah. Santai lui. Aduh, besik. Kunin ya. Eh, Bang, ini deh awak itu. Bang, sing uli satru kan gedé, jadi uli tangan kayak anak gedé. Kayak ada di satru. Aduh, ngalih Calonarang di tangan masih dia ngalih kan, loh. Wah, sing manuntung ngono. Luar biasa, Riki. Dumadak madumadik sangkaning pican Ida Betara niki sampun matangi baru anyar mangkin. Jumah tiang bungae taen ngae barong baru anyar. Di barune kan demen mundut. Di suba mumut duang tiban jak sing ada tedun. Pang ten kinten. Pak Bendesa, nek bawa ladang tuh. Pang ten kinten, pang ten cara contoh di bumi tiang malu orang baru kres. Wah, mesti demen metak, wah, metek-tel. Duang tiban dén umurné. Sentuh jak sing ada mundut kanti mat bibih liané kau-kau. Ida dané krama sareng sami riki mundut bilang tengok ke jambu sum. Pecalang dén mundut ajak ke liané mundut. Pang ten kénten mangkin niki dumadak sangkaning matangi Ida Betara ampun anyar. Dumadak sih Ida Betara ngicén kerahayuan kerahajengan sareng sami prasida nunas sarin merta katungé ajak sukasiné pang lais. Yén banyak katung ajak sukasiné lais, mén mani ngalih bondrés, tiang alih kéné. Nah, tiang adakan dong. Masa tiang adakan pang nyak lais, pang nyak sugih, colok kodong mas alih dong. Kasih nyak, apa? Pecalang, Pak. Pusing. Jang sebut poléng ini. Pecalang ini dari ngon sebut poléng. Tawang ada poléng ini. Tawang. Jang sing sing nawang. Kari senang lagi kari. Nah, nah, kayak ini di satru lanjutan mentugal. Ngelah nyamo. Ini ada di gublirnya ada di kamar kamu kamu. Sekut abuan arisan mau kamar. Eh, sekut abuh, sekut abuh, sekut abuan makan orang. Terus, terus. Adengan, adengan. Lemah-lemah, sulit lemah-lemah. Adengan, adengan. Terus, terus, terus. Merah tuh. Merah. Iya, iya, Ratu, iya. Iya, iya. Né maru ubur-ubur ikan lele né. Kubur ibuné, Lé. Banyak nyaci hidup. Mati, matian, matian, buka gambar. Ah. Adi nyak Betara ngaé jelema kéné. Ya, carusanan bek. Gedé, yo. Ci lemah lengar, ci wak dadi bondrés, kéné-kéné nak kita ké ci kéto bumi. Bilang ngomong ci belikan baju. Kalau dan, wéh, rompi ci, rompi SD, bilang ci. Walik cia. Sing nyang walik bilang ngomong dengel bong né kéto lén tubuh. Mé ratu tangap-tangap alu boyo. Nanti ngejengit dia. Jengit lu bungut deh. Wéh, kéngkén cara kikin semalé dua dulu. Wih, mandi kokoan. Ini baju putih né. Baju putih né. Wih, tawang ci to. Kedebong majemu. Moglong bin lemu. Swastiastu, Bu. Hah? Apa orang ci? Melang, Om Swastiastu. Eh, kerja, eh. Weh, eh, eh, eh. Kerja karang. Eh, eh, bondas Spanyol né kerja né. Weh, kenapa mulai, bawa mulai, mulai. Nah, nah, nah. Ayo, kejang-kejang karang gitu. Ajak ngayah mai. Ah. Umumin tangan ngayah. Nah, engkén. Yang karang bantal orang beli jelek-jelek bumi Klungkung jangan beli. Karena kenyataan mulu tuh bantalé tangkap polisi matahan. Tuh ada keliat nih bekejang nyamah nih. Gaya pasang beli tuh. Nang beli. Ci, datang metakon aja ci jadi. Apa dah kok? Yén ada maman doa mau. Sing. Hah? Sing. Yén ada maman doa mau. Ada wale. Engkén. Misi matah. Sepana beli ngamah, papat amah di bantal lipuan tuh. Wah, ci sing ngerti, ci. Eh, daar mara besik. Teko ngabo daar mara besik, nyelekak di kolongné, jangin yéh, jangin kopi sing nyak tuh. Daar mara besik, ngelatah nyelekak. Nih, pemadan. Jangin beli mén dua. Oh, jang. Mara nyak tuh, yo. Keluarin beli itu. Bi uling Bali sing mabekel bi kemu ka Klungkung. Hah? Ngujang beli, ngujang cang mabekel, cang ka Klungkung. Orina muruk nyén nyerakus sesidan-sidan. Apa kadang di gumi satra tadi? Engkén. Nggih. Gumi satra tongos nanem namati. Wéh, jenang beli ya. Sing satra. Nggih. Satra to nak gumi anu to, gumi kuno. Hah? Gumi kuno. Apa engkén gumi ini kuno? Oh, sidan gitu. Oh, zaman dulu. Oh. Oh, gitu. Oh. Si anget nasi ini nih. Tadi gitu. Cang nasi ke situ. Bobon. Wéh. Udah nih bakal nopol kata di. Betawang cang berdua ngedomané anuné penitiané. Oh, nang segogo émon sing damuhan, penonton émonan. Diragu bu pasti damuhan. Damuhan. Ulian to dia ngapa topong? Hah? Ulian to dia ngapa topong main? Sing ja nak ulian, sing ulian, ulian ngigel ya, beli. Wah, ngaran to. Ci lemah-lemah ci, yén wijil jak penasaran baru beli jak ketut. Ci gitu nake. Kadung biasa jak ci to. Waduh, Bu. Oh. Eh, mudiang ci bisa nih. Ci ngamang laki ci nglawak ci sing bisa ci mancing bis dewek meni. Besanti cang bisa. Hah? Begudian cang bisa. Besanti bisa. Bener bisa cang. Bodoh ci besanti. Bisa nih. Wah. CGT. Oh, CGT. Tahu ci CGT. Apa tuh? Jangan duyuh. Eh, sing cenik kayak itu. Dua ci besanti. Oh. Nah, dengan santi ini. Beli ke ngarti. Manpis. Jero Bendésa. Manpis nih. Man. Boleh. Boleh. Manen. Anu nih. Ini apa? Ci mata pis deh, ci. Aja cupit kéné mata pipis gitu. Jangan jadi nak onyang bisnis. Kedua ci gending. Oh. Nah, dia tuh bisa gini masih bocor ci main. Uli sejokan ci, uli Klungkung ci main ngayah ke Bangli. Nah, gending ci. Gending apa lagi? Dong adén awak bisa yén ming mulut waro bisa gitu. Beli bisa ya? Adi beli. Beli, beli, beli cai gitu. Mana ingat kan cang nggak beli dong, kayak, ingat Mbak, ci, yo. Bungut aja, bungut semal aja, ci. Aja ci, Bu. Gending, gending. Bo ci bisa, ci mah gending. Eh, kan masuk jelema nih. Ci, mara, mau santi, ci bisa. Ci, mau santi, beli mah gending, gending, gending itu. Dong adén awak bisa depang anaké ngadaning gigi naniné cara sampat. Walek. Gending lagi. Gending ini. Oh. Wah, ya beli ané magending, baru kemudian cang orang beli magending. Wah, gedé ci. Mau brengsek ci. Adan bodong kéné persis ci cara punyan nyuh tur tukané. Atawa ci punyan nyuh tur tukané to. Né tukad, ada punyan nyuh, ngelongsor ada punyan nyuh, mabuah bungkul. Lén suba kéweh ngalih, bén ci pait makilit ci, apa sik mabuah. Dija lo punyan nyuh, lén beli lén, tawang ci. Beli lén, tulis. Beli orang ada di. Meci mana? Ci orang ada. Ci orang. Nah, yén cang lén, cang karo punyan pulé. Tawang ci punyan pulé né. Punyan pulé gedé. Tunasa kéné idup dané né. Wih, abang banten pedado ino beluk aja kedoblek, kedoblek, kedoblek. Tunasa angono baro baktin ino kéné idup dané né. Kéto punyan pulé né. Punyan nyuhé bedik di abé né. Wah, bungkul. Dija lo né to. Nah. Bungut mamunyi deh. Apa nepuk ci? Dia ngulah pesu, dia mamunyi ya. Apa nepukin kebus nasi buné? Gara-gara ci kan. Apa nepukin? Hah? Berpikir nak dia mamunyi nak, eh? Engkén. Benahang malu. Boy, sing makenang idang cara munyi. Nyelek-nyelek nyama kan beli bisa. Dija luung ciné? Luung cangé. Oh, dija luung né? Luung cang liu. Dija luung né? Cang nyatua liu luung cang tawang. Men ci, ci mai jak kasih. Beli. Ci ngorang apa marah kepuh? Oh, cang punyan pulé. Oh, gedé. Lén kepuh. Ajak ci ngomong, ajak nyedet kepuh. Punyan pulé. Oh, pulé, Bang. Punyan pulé. Gedé. Gedé. Oh. Tunasa kan idup dané né angono barong. Barong. Di suba dané barong no baktin ino. Sungsung suwono. Oh, punyan nyuhé dija luung né? Ané ngorang gedé ci nyén? Cang. Muné awak ci mututal kéné cara pelor kéto. Potong masuluh naké malu naké. Patuh jeneng jerené to. Saja. Adan ké nak rua biné to. Hah? Kangin lau beneh kalawan pelih to nak ada makejang di ukur ni. Oh, pelih. Sing bisa ci nyautin to. Sing bisa ci tebak-tebak. Sing bisa. Mau tebak-tebakan lah, mau tebak. Sing bisa. Mai, mai, ci, mai, mai. Saja beli né. Sing. Jani yang saraosan jelék, ngomongnya mesti jelék. Hah? Oh. Ci nya, ya nak. Yén beli, yén ci, yén ci, yén ci. Yén ci dadi apa? Dadi barong. Dadi barong. Oh. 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 Dadi barong. Bakti, bakti ino sung masyarakat. Sungsung ino ke masyarakat. Oh. Ganti simpat kan di jero mangku nganu asap. Hah? Ganti simpat kan ganti to. Oh. Wih, mau bakti unyang. Oh. Ulian pulé ya. Oh. Oh. Men jani sakondén, mau pulé kan bakti no, kudiang malu. Pas-pas ino. Pas-pas ino. Oh. Apa angono? Banten. Banten, banten itu kita aneh. Meli di pekan. Di pekan. Oh. Apa meli ya? Banten. Banten itu apa di sini? Lakar nih banten apa? Isiné apa? Ini lu tadi takonnya apa? Apa isi banten ini, Bu? Apa banten di sini? Nyuh kelapa, patuh dong. Oi, gitu kan nih. Yén banten bejati itu nyuh kelapa, kelapa. Jahitan. Coconut. Artinya nyang ada uling nyuh. Hah? Uling nyuh. Ndak beli yuk. Oh, beli. Oh. Artinya makejang lakar uling nyuh. Oh, busung, krepan, kelapa, nyuh, coconut. Wah, celeng. Engkén. Maka otak berpikir nak balik. Ada banta, barong plaskas ulian nyuh masih ada tawang nih. Ulian upakara hidup menonya sakral. Sakral barong, ulian nyuh. Ulian nyuh. Ulian nyuh. Biasanya ada nyuh, kang perangkat kang bimpo gitu. Tapi ada nyuh kan sing ada mangku. Nah, ci dua kali boleh. Apa dia mangku? Hah? Adi sang ada. Tunggu saji ada, Ren. Bang Ingsen ada, Ren. Kakak. Dia ke danda ada, Ren. Aturin apa? Muput. Oh, aturin muput. Nah. Bedano. Bedano. Selinggih. Oh, berarti nyuh itu liu gunanya sih itu. Angka satuang ada nak isi dek melah. Oh. De jelek ke satuang. Ada sih nyak banyol Cina. Maksud ci kén? Cuma yén serius kéné sing anu, simpanan, simpanan, suud, suud, bodoh, serius to. Dadi cang takon ajak ci. Cang liwat mai. Liwat. Nepukin sampi matanduk di tengah basangné. Udah matanduk tengah basangné. Dingehang ké munyin cangé, cang liwat mai nepukin sampi, sampi matanduk di tengah basangné. Ada sampi matanduk tengah basangné. Wah, ci belog apa cang belog né nah? Ada sampi matanduk di tengah basangné. Nak tandukné dini. Tendas né. Wah, ci lengeh né. Men ia beneh dia satuang né. Dija cang beli. Sampi matanduk. Basangné di tengah, yén di sisi basangné mula basangné sama kuluk. Ci lengeh. Mula sangkal sekolah anu melajah nanti malu, cicing lah ci kéto lah. Wah. Nah lah. Oh. Itu madan baca cimpenan dah. Oh, cimpenan, Bu. Oh. Nah, cing lah. Oh, lah. Nah, Bu. Cang satak lah. Nah. Cimpen. Cing marah besik lah. Nah, besuang nanti. Udah lah cang besuang ini. Ah, ulah ulian sing bisa boleh lengket, ci. Sing ya kéto. Engkén. Oh. Jani ada nak matajen. Ada nak matajen. Ada nak maceki. Maceki. Sing ngelah pipis. Engkén matajen, cang maceki sing ngelah pipis. Men beli matajen. Matajen. Maceki. Maceki. Sing ngelah pipis. Sing ngelah pipis. Oh. Engkén to. Bo matajen. Maceki, bo. Mani-mani bodoh takon ah. Eh, engkén. Kaki dia matajen, pang ngalih pis. Hah? Ada kang utang pipis. Pasti matajen ngalih pipis. Bebotoh, pang kena ngalih pipis. Ah, matajen. Oh. Ada nak maceki, ada nak matajen. Sing ngelah pipis. Sing ngelah pipis. Kéngkén maceki cang matajen sing ngelah pis. Iya, kang ngalih pipis kamu. Lengeh céléngé. Hah? Dimancing ya kadang cili uang. Oh, ngalih pipis gitu. Nah. Tapi ngapa ya pis? Sing. Eh, carané to. Eh, coba pikir, Gus, saya ngelén-ngelén. Eh, ada nak maceki matajen. Sing ngelah pipis. Nah. Makanya itu. Nah, nyerah apa beli nyerah? Aduh, nih. Nah, ada sing banyol sing pada cini. Jadi cang pang banyolan bedik. Pang banyolan bedik. Ibu kota Klungkung adalah Bangli. Benar apa salah? Jawab. Salah. Betul. Ibu kota Klungkung adalah Bangli. Jawab benar apa salah? Salah. Betul. Ibu kota Klungkung adalah Bangli. Benar apa salah? Betul. Nih, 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 makacau nih masih duang nih. Eh, ibu kota Klungkung adalah Bangli. Benar apa salah? Salah. Betul. Ibu kota Klungkung? Semarapura. Cang nak orang nyawab benar apa salah di Semarapura. Ci matakon, ibu kota Klungkung Semarapura. Koné nang pragat, ibu kota Klungkung adalah Bangli, benar apa salah? Salah. Betul. Ini sopo takon. Yang sabar ya, Bos. Ibu kota Klungkung adalah Bangli, benar apa salah? Salah. Betul. Salah betul nih. Nah, monto kan kayak ini jawab aja nih. Adi, adi salah orang. Jut, jut jawab itu pang penasaran penonton nih. Duh, maru sesimpanan banyol ada ci. Aduh, aduh nang matajen. Ceki, sing apa pis, ijo ya bang milu ceki gitu. Tuh sing banyol. Artinya ini. Nggih. Aduh kan nasib ben. Ya balik kena, belai bang aku. Boci ngentengan ada itu. Wan. Mau brengsek ciné, men, men. Jadi jawab, ada bébék roras, i bapa nyemak lima, mémé nyemak lima, kuda nu bébéké? Dua. Beli. Né, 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 né. Ada bébék roras, i bapa nyemak lima, mémé nyemak lima, kuda nu bébéké? Beli. Nah, Bang, boy, dané berpikir, ajak ke Samas berpikir sing makan-makan. Mara ibi orang. Oyong, oyong. Mara ibi orang ni tau. Eh, Pak. Eh, ini, ini, mau kumisin. Wih, sing inyuk-inyuk lu. Balik deh, sing. Di dia, anu, dua, dua. Nah, nah, nah. Jon, Jon. Kayak pasang gitu. Wih, cewek mocan tuh. Oh, Aji mocan. Mocan apa? Goblok cantik. Kona bébék di alun-alun baju ungu tuh. Pakai deh. Nyonyo lepek ayun-ayun. Pak, ada bébék roras. Waduh. Beli. Ada bébék roras. Di bapa nyemak lima, mémé nyemak lima, kuda bébéké? Main, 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 main. Ini juga ada, main, main. Nah, nah, main, bangun, bangun. Sehingga main. Ini sebenarnya tuh, ini kita lima kedua, kedua. Boleh, boleh. Ada bébék roras, ini bébék roras. I mémé nyemak lima, i bapa nyemak lima, bébék kan roras. Nah, lima ini nyemak aku. Apa sih nyonyo nyemak aku? Ini lima. Gua dayanya, nah. Di Banyol kan ada gila, ada yang udah habis ke Indonesia. Ada ibi orang Cidonya. Hah? Macam orang, macam orang sini ngil dan dudi tau. Nah, jadi dua ci. Nah, jadi ci. Dua ci, dua ci ngatur, cang, dini di kalangan ni. Jadi kéné nak ci gitu. Sing jadi kéné, oh. Bang sing mau ilon-ilonan, dongan pis lu nak patuh. Ini kan baru buka mau amplop baru. Jadi ci Banyol lagi cang ngamah amur. Sing, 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 sing. Jadi ada nyambung bensin tu tahu ke? Oh. Sedan. Hah? Sedan. Anjing sedan ada. Jenang cia. Mending. Kan sedan ada nih. Oh, di sedan, di sedan dunia lu. Bilang pasti. Nah, tahu, tahu malu tuh. Bangun-bangunan bancigan. Jiji. Jiji. Sing ada, Win. Semangat. Nah, nyak sehat. Hah? Nyak sehat. Jadian sehat. Sakit bagian. Ben, sakit bagian, setan. Eh, nang tiang nih, lintune nguyuh, kadi bulan nang tiang jadi. Udah, dengan dia. Oh, goblok. Eh, bigal naik malu, motor, udah 3 bulan, udah segogo aja. Nah, ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Oh, Allahu Akbar. Nah, jiwa jadua banyol di cak malih ini. Tiang beli sih. Adi sing banyol jadulné nah. Adi cara munyin drama, adi. Jangan ngomong lah. Patut nih. Hah? Beli teko malu. Adi né Mas berangan beli né, kurang itu kan. Wéh, kau drama cek gitu loh. Enggak. Lah, pemain drama mulu kan. Oh. Ngudiang dadi beli malu teka. Hah? Oh. Gitu. Ngudiang. Ini loh. Kurang ada ki kali niki. Kurang ada dah kok. Ini gini loh. Hah? Awai pindo beli bijakan. Woi, ajin warrior kéné pindo kéné biar. Iya. Nu pertama, miyegan ngajak dokter. Woi. Wah, dokter yang miyegan? Oh. Kéngkén, kéngkén, undang kéné, sedan. Gini, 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 gini. Ini lawan, Blek. Oh. Ayo mesti beli mula dekah-dekahan. Oh. Beli ke dokter gitu. Ini mau betul. Oh, mau Paman kada orang ayah, mai. Hah? Paman kada orang ayah. Ah, bener tuh, paman kada orang ayah. Iya, nah. Tekan di dokter, bahannya sirup. Tekan di tongos dokteré, bang, oh, sirup. Oh, sirup. Oh, sirup. Kéngkén, Pak Dokter. Ini ngranang gedeg, pasangis gitu. Oh. Oh. Orangnya ke dokter. Pas 4 kali 1. Oh, minum 4 kali 1. Empat, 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 awai. Ini nih, ngranang gedeg gini. Kéngkén. Setelah minum, ingetang ngocok malu. Hah? Yé, yé beli awai ping pat ngocok. Yé suba bangkiang luput. Oh, itu mana sakit bangkiang? Nénén, nénén malu dan idang ngocok. Ini ada yang ada di sini. Ci, otak ci nol, man bok landang to bok ubuh, ci kedua bok ubuh ci. Otak ci nol. Ati ci ulang dulu nih. Maksudnya itu kan ngoyong makelo. Hah? Ngoyong makelo. Aduh, nak udah satro blok kéné lho. Nénén, mai. Ci ulang dulu. Nying lakukan hari ini. Nak saya ngocok gitu. Ini artinya itu. Kan ngoyong makelo. Nih, mengenap, anu itu mengenap. Ah, sirup itu kocok, bro, kocok ini halus, kocok sirup. Sirupnya kocok itu. Oh. Jadi bareng mulai. Ujang cang edan dokter edan. Jangan ngeceng. Cang menjaga jadi dokter. Otak. Oh, tahu, anak itu ya, Bang. Oh, nah, cang kita mana sih bisa ngajak dokter? Kadang cing. Kadang pesan cang kan periksa cang. Oh. Cang ke muka kene. Oh. Bapak, adi tiang muka kene. Oh, Pak nih banyak kolesterol nih. Begitu? Dilarang makan babi, bahwa babi itu mengandung kolesterol. Dilarang? Cengkeh kencang dokternya. Bobo, Pak nih, ijo ada babi mengandung kolesterol. Men yang cara cai apa kan? Babi itu mengandung anak babi. Ada coba nih, coba ada babi mengandung kolesterol. Babi itu adalah mengandung anak babi. Oh, ada kunyit, kunyit. Uluk, uluk, uluk. Pindo cang dia aja dokter. Bos dingin cang, ben cang ke dokter. Cing kan besik lah dokter, cang pindo lah dokter jadi. Kebén ke dokter, bos dingin. Kadén cang mau opname kene apa, Pak? Oh, goblek, Pak, goblek. Tidak perlu opname. Khusus rawat jalan aja. Mau cang obat, langsung cang beli bias, beli semen, beli koral. Pas compang-compang jalan cang itu rawatnya gimana? Tapi dalam cang. Jadi orang beli satra lengah, cai ben lengah. Ke dokter kita beli, Pak, Pak goblek sing perlu opname, rawat jalanin yang semen, bias, pasir, koral. Kan copéng-copéng jalan cang itu rawat-rawat cang. Salah, patuh lengah cai, ini lengah cai, patuh. Patuh, kan rawat jalan. Hah? Rawat jalan, ngubat, bin jadi mulih. Cuma rawat jalan. Oh, gitu. Oh, rawat jalan, rawat jalan tuh. Oh. Asal jalannya rawat. Oh, katanya jalan, jalannya biar cang semen, rawatnya jalan cang, Bang, lu. Nih. Bin, bin, bin. Beda dua. Nah, bin. Beda dua. Iya kan, pindo. Oh, pindo biar. Adin cangé adané Indrawan. Wah. Adi. Adin ci Indrawan. Ah, Indrawan. Ah, mangita ci. Coba dasar lemeng sing mulih-mulih. Oh. Ya juga biasanya ya kau kencang Irawan. Irawan. Ah, dasar lemeng sing mulih-mulih. Laporan ke muka polisi. Polisi. Lapor kantor polisi. Oh. Oh. Polisi ini gini. Oh. Lakar alih manusia gitu. Oh. Kewala sekan-sekan. Jag saget di sisin margané tulisan di sini rawan kecelakaan. Ya. Kamu jangan lagi, Pak Polisi. Nah, ada tiang hilang, Pak Polisi sing bakal ngalih, dadi dini ada tulisan rawan kecelakaan, dija ya kecelakaan. Oh, berarti. Kén jadi ya. Berarti ada ci tabrakan, tabrakan ada ci né. Oh. Tabrakan ada ci né. Irawan tuh tabrakan. Rawan Rawan kecelakaan gitu tulisan Rawan kecelakaan, kecelakaan ya. Rawan kecelakaan. Pada. Ini yang masih deh. Engkén? Engkén? Nah, ditu nak kan jalan beling. Beling? Belokan. Rawan kecelakaan, artinya ya, hati-hati di banyak kecelakaan. Rawan, rawan. Ah, masih deh. Eh, bong deh, bong deh, ini deh. Eh, ci mara mau sesimpedan buka jalan. Oh. Uli gituan. Ci bisa kan aja sesimpedan. Ada. Eh, komisi kan aja, dia lah bisa ci malu. Oh, kan aja ci bisa ah. Tadi, tadi. Bisa aja, bisa sedan masimpanan. Nah, sedan. Kaget sing Lawan, lawan. Lah, ati uli Klungkung. Nah, lawan. Saya uli Bangli di dia lawan. Benar. Nah, apa? Ci lah siap. Lah. Lah siap. Aku da liun bagus siap. Dadua. Boleh. Salah. Ini orang dadua. Saya. Boleh, boleh, boleh. Dilawan. Ci kuda lah siap, ci. Hah? Aku udah lah siap, ci. Ini putus. Putus. Ini putus lah siap. Oh. Yén dadua mabatis, bin nenem sing mabatis. Batis cang aukud cang lah siap, dua batis nih. Cang lawan, aku da liun batis siap. Dadua. Nih, salah. Dadua orang mabatis, nih lah siap putus. Lah putus. Yén dadua mabatis, bin nenem sing mabatis. Cai cari yang orang ada siap aku putus, aku tuh mabatis gitu lagi. Ci, lengah pun aku gitu. Kéné pensiunan guru nih aku gitu. Eh, si guru nih. Tek, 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 tek. Ini jangan sosok, jangan, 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 ditepok kan, ditepok kan. Dia nang beli satu nu demen. Ah. Sugro tuh. Ada silih apa-apa. Maksudnya silih aja ngajak orin beli ampomi. Oh. Orin beli ampomi sedoso pasang. Eh, ada bébék lu. Ah. Mejuangnya dua, kudu dua bébéké. Sik. Beli. Ah, becik, bener, becik. Beli. Ci dengah. Beli. Matematika. Iya dulu. Beli. Lu. Ada bébék lu. Ah. Mejuangin dua, kudu dua bébék. Becik. Wah, gedé bro kino mulih sakenan. Woi. Woi, Lijo. Hei. Teka si Dori mulih si malu. Nah, di rumah ada bébék lu. Lu. Mejuangin. Dua. Ada dua. Oh, udah dua. Dua jelas ada sik juang aja, nu juang dua. Pelih. Dija dulu pelih. Jak pelih, jak sing ada bisa. Yo, oh, cak jangan. Iya, lengah. Ini bener. Dimang lu mencintai. Oh, oke. Ada bébék tetelu. Lu. Mejuangin dadua, mejuangin itu ada nih ngentut bébék. Melah lagi dimang mencintai, ada bébék tetelu. Mejuangin dua. Aku dulu bébéké telu lah. Ajan, ada mejuang. Mejuangin, mejuangin itu bébék ngentut ada deh. Mejuang lagi dia. Wah, memang dong, dua aku, wah, nasi ngodrong-ngodrong kedua. Eh, jadi gini lah. Bumi begini tuh. Engkén. Bumi gini. Engkén bumi ini. Sing aduh. Tiap. Ini baru sekan Brukino bobok nih. Sekan sa Brukino bobok. Kerupuk ora bumi. Ini gedé-gedé aja kok. Kerupuk ora. Satuan ini gunung apa ini? Iya, iya, Pak, iya, Pak, iya. Iya, Pak, iya, Pak. Aduh, bumi kerupuk. Ini di Jakarta Kediri, padahal di tangan Kediri ora. Jadi, ya, Pak, ini, ya, Pak, ya, Pak. Ayo, bobok Brukino. Sangka lalu agak nyetir, satu di Pino sing teka sih. Oke, jadi, Hah? Satuan, oke. Oke, oke. Mati polone. Ceritane, ah, cerita. Jani gumine kerupuk. Kerupuk. Dini di jagat Kediri, kita nak adone dini gumine kerupuk, orang gedé-gedé banyak kerupuk. Nah. Ceritané dini, ada di jagat ini. Ceritané. Oh, yang ini ceritané. Gumi gerubug. Gumi gerubug. Gusti Patih Madé suba séda. Ada. Jani ada pangandel-andel besik. Ané madan Pak Gusti. Pak Gusti. Nah. Gusti Taskara Maguna. Nama ci Taskara Maguna? Awal-awal ci Pak Gusti. Lah, Pak Gusti, Gusti, Gusti Patih. Nah. Eh, Pak, sebenarnya yang nak Gusti, sing Pak Gusti tadi. Pak Gusti. Oh, benar. Pak Gusti Patih. Dia jangan Pak. Gusti Patih Kanaji Setan. Gusti Patih Taskara Maguna. Oh, ini tadi Gusti Patih Taskara Maguna, tapén mijak dini di jagat Tanah. Jadi ngalah bungut di mobil ini, jadi bungut. Pasti bocor dan nampi amplop lah kata ini. Baru kan Aji memang. Oh. Suksma, Ji. Nggak bodoh tapi itu. Sudah apa lagi itu? Siapa tuh amplop kan? 1 juta ya. Tiang itu ikan sing taén tiang urus. Irané mangko sareng sami, itu tiang ayah ikan sing taén urusan honor. Bu panitiané urusan. Nah, nah, lanjut, lanjut, lanjut. Iya, Mang. Oh. Taskara Maguna, apa madan Taskara Maguna? Apa madan Taskara Maguna? Tas, kengken madan tas. Nah, ngomong lagi cici, honor deh. Udah, tak ada buat tinggal bungut, tidak bungut deh, bungut. Bungut ci dulu. Saja, dia jangan bak, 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 bak. Ya, ada yang bunyi ya. Eh, lagi. Itu gumi ini. Hah? Itu gumi jadi nih. Cari di tanah, di Kediri. Iya. Bungut, bungut dia bunyi. Ngairing Ida Gusti Patih Taskara Maguna, tapén mijak tulang mangap dini di jagat Kediri. Sing jadu bani, sing ada nyaman padu. Itu penggawa Cina dua. Ah, jadi kita ada Ya gitu. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Jalan kaset gitu. Orang tuh Pak Gusti benar. Aduh, Gusti Patih. Pas ngesek, eh, Gusti Patih gue udah. Durus, durus, pedal Pak Gusti. Iya. Yang cara tiga sampun nanti. Iya, tegak deh, belum jadi. Durus, sok ketahuan. Oh, Nur Sida. Nah, ini jadwal dari mana kan? Rikala Rakane ana Taskara Maguna tan kanu. Oh, iya, iya, durus, durus, pedal, durus, durus. Wah, ini salah satu pekerjaan. Jam 1 gede. Dua langsung. Iya, iya, tuh, lepas gede kuat. Eh, eh, dia sama lah. Iya, tuh. Itu atuh bebrayawan suka kenikan, wah. Ayo, sabda kok. Kan gitu. Ini dulu suatu Gusti Patih. Kenapa lu orang tuh? Ini yang saya tuh satu. Yang baru di semua kenapa lu orang tuh? Terus, terus. Malah kenikan yang para pembisnis. Iya, tuh. Waduh, anakku tan karsihan dening saktianing sastra. Anu, karoda punah. Sarwa senjata mafia. Wasing manungala. Waduh, sepi sunyi kanang jagat raya. Eh, kiai kana, manungala. Lenyong jagat itu. Pertiwi. Wapah. Ijo. Ayu akasih. Lintang terang kandung-kandung kandung surya candra. Yata, yata. Inggih, titiang, inggih, jangan, jangan. Surya. Oi, amuk, amuk, ayo, ini yang mana ini coba udah palungguh, Gusti. Oi, oi, amuk pisan. Amuk. Oi. Iya, teh tua tua lu mau ini catus pat. Oh, yén rarahan titiang palungguh Gusti ring Papan Agung. Apa deh? Papan Agung. Catur Muka. Ya. Sang Hyang Sapujagad Anumalaka. Inggih. Yén aniang ci cara sapujagad. Sapujagad. Sapu légér. Sapu légér. Sapu badah. Sapaduk. Sapaduk. Banyol. Aku. Ya. Terus jatuh hati. Wah, langsung ke sana orang pusat. Oi, Prabawa, Prabawa. Wah, tangkep, tangkep, tangkep. Wah, sampun gringsing nggih. Woi, sampun malebu mesti gringsing. Wah, nyumput keris pinaka pusaka kadang iku. Ah, diraja. Woi, pusaka duwene. Maraya. Ah, apu wani. Wah, apu kulun. Wah, mapiak perasaan. Eh, ya. Setan sing ini tuan. Dija malah orang dia. Iya, dia tuan, waduh, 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 ini tuk-tuk kiri kayu apa? Dan yang harus itu, tan bina kadi Sang Hyang Siwa, kami kira di tuk-tuk ini. Yang jauh nih. Yang baru. Oh, buat foto di gedung. Kayak situ. Ah, kayak situ. Sakit aja. Dia, dia mayang kan kadi mayang manut lungguh baru wani sas. Iya. Iya, iya, betul, betul. Padahal kaya satu ratus kawala kita ayu wong muji-muji. Wah, ini rancen purun muji ya, man, kalau mau muji. Aduh, ya maksud pun maksud. Bau. Bau. Cina pragina joh-joh ika. Aduh, lain, lain. Lain. Tapi itu joh-joh. Jadi kita ada bulan baru ini kan. Daki, daki, anu. Daki, kena daki. Wih, pragina anyar. Pragina baru di situ. Saput baru. Tapi sing yang banyol ya. Sing yang banyol. Yang penting aturan. Nah, sing oleh cang ini. Ayo, ipun tuh. Mungkin gitu. Boleh sih, dengan Cinya. Iya. Beh. Apa ini? Polos. Terus tuh. Terus. Terus varian nih. Ini varian. Ya, ini duran tuh. Waduh, kulan. Duran kulan. Iya, iya, terus. Jani melah yang kamu. Ternyata aéng tuh. Mana, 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 mana? Semeton pecalang, ambil, ambil dulu niki kapal sané kerawakan. Keris soalnya niki. Apa, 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 apa? Ulun ngalami terhadap. Nanging kita tandung kita, kita harus kita kandang. Wah, Eh, dadi léak putih, Nyai. Kurang tangis katanya ini. Aduh, mau ngalih tuh. Bener. Ya, kawan saya. Woi, léak, cék sétan anu wit jani coba ketongan. Nih, mesti mati ama. Mantap. Baru waktu bisa satu. Wah, temangan léak, perhatian léak, sepuh. Lagi. Mantap, siru. Mau, ketongan, ketongan, léak ini, ya. Aduh, men. Aduh, men, ane aénan kéné, jani coba ketongan. Wih, merangkil hujan. Eh, jadi, wéh, Mati. Niki wau cenik-cenik, dua main kalianan, dua main permanasan. Ah, di kandang warna deh. Jak ngerarah, ya, ngerarah. Sih. Si, siapa orang tu waktu? Eh, eh, Bilang gitu. Presiden otak bilang mati orang. Sing ada saktian ke Nyai Benajanmu, sing ada saktian ke Déwa Brelemu, dah kau, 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 kau. Wah, seminu anak. Orang Kalimantan makan wah. Woi, ini jalan ini, woi. Kalimantan makan wah. Kuping ini, woi. Brahma campur tanah kan. Oh, Brahma campur tanah. Waduh, waduh, tuh, tuh, Brahma campur tanah. Boleh pucuk, boleh, boleh pucuk. Wah, ini susah kan. Tuh, ini ada luar ini susah sih, ya. Sampun awak tuh gede baru orang kaya. Eh, uli lidah ini, boleh pucuk api. Sampun kita boleh penuh ada di kiang, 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 kiang. Woi, mana ini, mau penuh saking itu, yang Betawi. Sampun pada itu lebaran di Calonarang. Woi, Dewa, semua mana ada pada di Calonarang. Eh, pas karo maguno cai, do cilio nang sapo. Yén saja mula cai ada madan kesatria dan utama, nah, pada ada masih datang makan terus saja ni. Oh. Nggih, ya, kita ada yang buat, ada yang Aduh. Aduh. Biasa.